Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya ibá sis ibá daháin de, ibá uggwá gura fuaindor uggwá endilla gitar iriya, gitar hoilé dóro middling ot dilla basé de endilla iriya. Ibá eddur hono gom no. Yar baade yiánor babote kessú hotá hoiyum, ibá góror mazé cúndorolla, cúndorolla. Endilla gorí ere dhákottún, endilla gorí rakíbolla. Endilla gorí rakíbolla eriya, endilla gorí rakíbolla, uggwá cúndorolla buli ere sis ibáre ana giyé. Ibá hono baibolla ainní de no, ar ibá loiyóre hono kessú faida tulibolla ainní de no. Ibá loiyóre hono ekkán koumor culture ore promote goríbolla no. Video r cúruttún yián kiyólla daháiyi gele, añárar koumor culture Hindur dóilla giyói. Rohingyar culture, Rohingyar adot hásilet, Bormar mazé, Arkanor zominor mazé Hindu zendilla accíl, same to same endilla. Gala baijjaibó, middling baijjaibó, natta fuain nasaibó, fuñda fuain nasaibó, eto dóilla hín ói giyói. Ela añárar Arkanor hodún nojuwan ókkol, student, ya dóro alem ulama, Rohingyar culture ibá bodoli zargói de tolla, Rohingyar culture endilla no, ekkán positive, cúndoijja ekkán, thánda, añárar culture de yián daháibolla buli ore, añárar koumor nojuwan ókkol hodúne ki goré, mani koumore kessú culture buzaibolla endilla sis ókkol dahár. Dóro tarana, dóro endilla, añárar endilla no, ín eriya. Te hér bútore zibá uggwá Arkanor zominor bái, óiye. Raitor 12 bazi giyé de tolla. Aiyér de muntu kurban de tolla, kúci gorí ar ín fúça de. 10 din yián hottin fúçat táibo. Te ela hítara zottór mazé maincóre, fuaindóre, nojuwan ókkolóre kessú hotá buzáibolla buli ore, endilla ekkán biya cádir zagar mazé, hólor mazé endilla thañ, mani endilla biya gorí ore, thañ ókkol thaki ore, hossú loi házai ore endilla goré. Te tuáñde ín gorér, e tuáñde golot information diyóre, endilla ARSA r commando ókkol, ARSA r commando ókkol, endilla ki goijjé yián báñgi fela bái. Bái, engunottu beci luksan óiye. Yián híba nize baze hoiyé de, endilla onora fúinno. Te ela añárar koumor zin nojuwan ókkol asé, ín ekkán kessú goittó sailé, uggwá honó uggwá unity goillé, zin ARSA asé, ARSU asé, ínottún beci zole, beci ocánti ói zagói. Ítara añárattún aró popular ói zargói, añárattún aró dhoóñr ói zargói, héndilla mone goré. Te ela, yar age ARSU ye, ARSA ye, ARSU ye no, ARSA ye gura gura hodún fuain, student, eskulla fuain, fonná forer. Ítarattú fonnár hóssa lage, binná hozoré sona há foré, saá faní há foré, endilla hóssa lage de, endilla hodún fuain, zine 10 tiañ dóri diyóre, uggwá somiti banaiyé, somiti ibá zettór mazé banaiyé, ítara zettór mazé endilla somitir tiañ tuliyóre 25 zon fuain di, tiañ ibá loi zettór mazé ítara ham goríbolla, nizoré nize háibolla, solibólla, fonná foribólla, ma bafe de de, kintu 10 tiañ, 10 tiañ basaiyóre diyóre. Endilla 10 tikka uggwá somiti banaiyé de, somiti ibá zettór mazé banaiyé de, fúinne ARSA ye. Fuain ín dinore ar fonná dó foittó no de re. Tuáñra tonzim banao de, tuáñra group banao de, tuáñra mani ehón cóñça táite zodi engori báñgi no dile, foñsori no dile, dhoóñr óiyore tuáñra ki goríba? Añárattún aró dhoóñr ói zaba goi, aillar fuaindottún aró, goru sarainna ARSA-ttún aró, aillar fuain goru saraiyé de, decór mazé endilla goru sarainnattún aró dhoóñr ói zaba de tolla, ki goittó no de? Fuain ínoré fonná dó foittó no de, kintu fonná no foriyóre fuain ínottú dág óiye. Endilla háiyuman, en tottor háiyuman ókkol. Yar baade ehóno honó ekkán zagar mazé honó ekkán mocuwara goittó sailé, honó ekkán miting goittó sailé, ítararé goittó no de. Ítararé sifot raké. Bormar Min Aung Hlaing or kanun zibá, Ruáingar tonzim ókkolor kanun híba. Min Aung Hlaing e ar uggwá gurufore Min Aung Hlaing or ottú uiththó no de. Min Aung Hlaing-e honó ekkán zagar mazé miting goille Bormar militeri dóri loi zai manúic ínoré zulum goré. Óde óde ehón ARSA yó aijja 2017 óite aijja foijjonto endilla goré dé. RSO yó 2019 óite RSO ye power ot aiccé, 2020 óite, hítara yó ín gorédde. Same to same eddilla. Te etolla añí hotá ín kiyólla hoir? Ehón refugee mazé añárar koumor bútore, añárar koumottú zodi endilla popular insán, héndilla top levelor báiyain zodi tuar héen hoilé, añára Arkanor zobinor mazé héndilla beci gom gom fuain ókkol refugee mazé asé. Fuain innínoré ARSA ye muúntu aito nodé. RSO ye muúntu aito nodé. Hítarattú RSO ttú lagedde hondilla, mastor aippattún aró niroc. Mastor aippattún aró barik óile, mastor aippa mari félaibo. Mastor aippattún aró salak óile mari félaibo. Kukulingottún aró salak óile mari félaibo. Kukulingottún aró uore zaile mari félaibo. Iín goru sarainna ókkola, ziín nam dórir íin. Yar baade Ataulla accíl dé, yá Ataullattún aró barik óile mari félaito. Baade Ataullat goru sarainna ziín asé, éçe komando tomando guañr, guañr komando, guañr komando hoilé sinó né? Ek guañijja, guañr, guañr miya orang. Guañijja hodún manúic asé, ek guañijja manúic. Zendine ar ekzonor gán buzíto nosá. Héndilla guañr hodún, ARSA ttú hodún guañr koum asé. Hítara, hítarar uore zaibe dé tolla ar uggúa salak sotur elómdar bái zaito saádde tákile hítare sit nodé. Ek lombor. Te héngila óile koumor ham gorédde tonzim ennine dec faibo né, dec loi faribó né? Onora hoi aiccó. ARSA ye ehón hoódde ítara 25,000 manúic training der, ítarattú 25,000 manúic asé, 25,000 manúicoré training dibolla fil asé. Añí yiántu hoddin bicí zañsai gorí saiyí, ítarattú 25 zon manúicor dani training dedde héndilla ekkán video neillílla asé, yar baade ar nái. Toi baade ziín niki hítara manúic ókkolóre training der buli hoór, yián bilkúl bogowas, fake. Arkanor nojuwan ókkol ehón ARSA mazé yó zaito nosár, RSO mazé yó zaito nosár. Yián reality, hénnar sóiyi, hénnar real. Real hotá, sóiyi hotá. Yar baade ziín niki guañr ókkol asé, ARSA ttún guañr, guañr ek guañijja manúic, héndinottún ek guañijjattún, goru sarainnattún, aíllattún, sóol sarainnattún, kutta ókkol ziín asé, iínottún elómdaroré zaga diya foribó. Uggúa alem, híbaré zaga diya foribó. Uggúa mastor, híbaré zaga diya foribó. Uggúa dhoóñr, uggúa elómdar top levelor bái, ítare zaga diya foribó. Uggúa high classor uggúa karate mastor, ítare zaga diya foribó. Toi baade decólla ham gorí faribó. Yar baade ehón refugee mazé, refugee nojuwan ókkolor sóoc óilde, báfani óilde, refugee endilla top levelor báiyain loi hotá hoiyí dé re, hóde ARSA ye hóde endilla hóde mouka nodé, RSO ye endilla mouka nodé. Toi nodé dé tolla añára hodún, nojuwan ókkole hodún endilla buddí goríyoré, endilla uggúa añára uggúa bicí dhoóñr uggúa endilla community ttún Arkanor zobinor báiyaindóttun miliyóre endilla ekkán fáisla goríyum, ze fáislar mazé beggún elómdar báiyain zat tokkatte ham gorí fare dé endilla báiyain. Yar baade ARSA re yó dawot diyum, RSO re yó dawot diyum. Ítara zodi añárar fúañti join óile hoilé añára ítarare accept goríyum. Ar ítara zodi añárare join no gorer hoilé osubida nái, zorurot nái. Dec ítara loi faille loggói, añára loi faille loi. Endilla ekkán point asé. Honódin añárar koumor community zibá asé íba sólluk no óiyoré, milmilat no óiyoré, ekkán platformot no aiyóre, ARSA ye honódin dec loi no faribó, RSO ye honódin dec loi no faribó. Añí ennáttu hoddin age uggúa video deikki dé, RSO r video training der, kessú kuri háijjon fuaindóre rosirottún áñçar. Yián dekíyore bicí kúci laiggé. Yar baade añí RSO re yián hoidde, tuáñrar añí hodún hodún sisoré bicí fosón gorí, bicí bicí promote gorí. Yián omma tuáñra goródde yián omma añára kúci. ARSA ye faille héinla gorí training do, training di faille añára kúci. Tuáñra Arkanor nojuwan ókkol loi zai faror héngile añára kúci. Toi endilla añára kiyólla hoóir, añára ubáre fosón gorí, zibáye zulúm nogoré, zibáye bála ham goré, nizor community ye fosón goré, nizor koume fosón goré, nizor decór thiañye fosón goré, nizor pablike fosón goré, yíanor mazé añára yó razi, yíanor mazé añára yó kúci. Aññí honó ARSA re honó support no gorí de no, ARSA r aijjó kessú kessú golot ham asé de, yíanor zoriya hotá yían hoiddé. Yar baade aijjó ítara refugee mazé commando ókkole aijjó maincóttu thiañ dhahati goré, thiañ lo, zobordosti gorí gunari lo. Yar baade añáre hoddin age aññí eggúa video banai di híballa buli, ere kessú maincé call maijjé, ere añárar farar fua eggúaye call maijjé zibá ARSA r commando buli. Íba hoódde call mari baade tottú zibá dhahati goijjé, tor gucthíttu, tor hándanottú íba aññí en hoiyé. Te enkare aññí ítara hodún bura ara hotá hoiyí. Hotá hoiyí de kiyólla hoilé, ítar hásilotor zoriya. Íte yián hoi faittó añáre. Ó no bái, tor gucthíttu thiañ loiyé de commando íbar nammán hoó, zimmadar íbar nammán hoó. En hoi yián fusár no goré. Yar baade aññí yián zasai gorí sai, bisar goríyum. Engila hoi faittó. Mogor endila no hoó. Endila no hoór zoriya añáttu ítare ki hoó foijjé? Bála bura hoó foijjé. Ela eddur mazé yián furai giyói. Íte añáre dómki dedde, saic, tor gucthíre daháiyum, tor hándanore daháiyum. Borai gorí hoiddé no, Kuñórhalir maincóre aññí hoiddé, aññí gura miyar fuar híkka hoiddé, aññí zodi zane zodi basi tákile, tuáñra zodi añár gucthír mazé zodi eggúa oñl bazai óile, ARSA r maincé, ARSU r maincé, honó din aññí zodi Arkanor zobinot aiccí óile, tuáñrar ARSA r bicóddo hótom gorí felaiyum, ARSU r bicóddo hótom gorí felaiyum. Gom, hóraf, beggúnoré mariyum. Yián daba gorí hoiddé, yián challenge gorí hoiddé. Tuáñra aijjó gom ói no zor goi, hétolla tuáñralla video banaidde. Tuáñra gom ói giyó gán gele añára gom. Tuáñra hóraf ói gán gele añára yó hóraf. Tuáñrar hásilotor zoriya, tuáñrar zulumor zoriya, tuáñrare maribólla Arkanor zobinor fuain ókkol tíyaiyóre tuáñrare maijjé de. Tuáñra Arkanor zobinor elómdar ókkolore letrinor gañtot góla diyó mari mari. Yíanolla abar tuáñrare maijjé de. Tuáñra mot, sáñza, tuáñra iín háiyo de. Yían monot rakíyo na. Cúdu bana tuáñrare tuáñra fírista buli mone goródde né. Nafakor fua. Hé? ARSA r mazé join óiyos buli ere tui fírista óiyos de né. En no. Tor fúça íba nafakor fúça foijjé de, íbar mazé miyal foijjé de, tolla tui zoura ham goródde. Yián monot rakíc na. Hé? Cúdu Arkanor zobinor mazé tor hók no, hár uggúa insánor hók. Arkanor zobinolla ze honó uggúa guruf banaiyé, ín beggúne Arkanor zobinolla ham goríbo hoi banaiyé de. Guruf ínor mazé mastorottú gola foribó, moloittú gola foribó, alemottú gola foribó, zalemottú gola foribó, beggúnottú gom ói zaga foribó. Mogor tuáñra zalem boniyóre, zalemor harbar loiyóre, zalemor torika loi solodde yíanolla tuáñrare dahái diya foredde. En héça mola fuain nái. Challenge gorí hoiddé, buijjón né? Arkanor zobinor mazé hámaka aiccúm, ar zodi tuáñra zodi ere thóc gorór engole honikiyóre, añárar gucthíttu, añárar hándanottú, thóc yíanor bodola ettú thiañ zodún di fari, hédun thiañ hóssa gorí gorí, toré yó mari daháiyum. Ze insán goi endila kodom tulibi, ze insán goi añáre call maijjós, hítare hoiddé. Challenge gorí hoiddé. Toré maitté honó befar edde no. Toré maribólla tor endila kuñir ókkol héça asé, házar házar. Kuñir ínoré thiañ diyóre toré mara bái. Arkanor zobinor mazé Kumír Háli hoódde ennán, en name foriso. Yíanor bagor fuain añára. Añára ziañta así aijjó. En honó beçain nái. Tuáñra gorór zulum, tuáñra goródde híndinor bodola loibólla mogor asé beçain. Tuáñrare hoitó dooradde hére refugee-t, añára no doorai. Héen zodi héça mola fua óile Malaysiar zobinor mazé aññí así, héen héçar mola beça uggúa aiyóre muúntu tíyaiyóre hotá hoóis. Siri félai no faillé hoóis. ARSA r thiañ doór, ARSA re support gorór, yar baade WhatsApp gor kuna sibi sibi maincór dilot duk doór. Yíanor monot rakíc. Tuáñra zodi am pablikore zodi thóc gorór engole, tuáñrare yíanor bodola eddin ne eddin loiyum. Yar baade ze insán goi añáre call maijjós, ítare hoiddé hás goríyore. Tor cokol aññí tor fura biodata saiyí, tui hoddúror fua de, zeéñtte tui fonná foittí, yá aññí tottún aró 6 bosór, 7 bosór dhoóñr, 10 bosór dhoóñr. Aññí fonná foridde ela tui lenda funa accíli. Tui añáre hontú fonná foraiyós de beça? Hé, gada, aññí hon no sinós né? Hé? Zaiyóre Molai Hácimottú fusár goríc. Buijjón né? Molai Hácimottú. Añár nam Rofik. Buijjón né? Añáre honikiyé endila bekar hotá hoói no fare tui hoóis de. Buijjón né? Hétolla toré warning didde, tui zodi ore arekbar zodi ore añár hándanor babute, añár babute zodi endila hotá hoóis engole, Yíanor action, yíanor bodola Malaysiar zobinottú táiyore toré loi daháiyum. Toré loi daháiyum. Tui refugee kempor máze unduror gañtot gólile, unduror gañtottú neelaiyóre toré fáñci diya faiyum. Toré mari féla faiyum. Toré hótom gorí diya faiyum. Warning didde, last warning ar first warning. Golti goríbolla ekkéni gorí edde no bafis. Báippos héngole hótom gorí diyum, monot rakís. Buijjós né? Toré éilla kuñir maribólla Malaysiattú thiañ noóile 2000 thiañ diya foribó de. Noóile 3000 thiañ diya foribó de, noóile 4000 thiañ diya foribó de. Tottún aró gom gom kuñir mari félaibó edún thiañ faile. Buijjós né? Tui cúdu ARSAr power loi, ARSAr bol loiyóre tui ar zonoré dómki dodde yían búl hotá. Kuñirhálir báiyain tuáñrar hoiddé, ARSAr supporter kuwalaiyóre, añár guctíre zodi ere thóc goijjós héngole, yían mone rakís. Kuñirháilla zodún asó ín ezzon uddá ARSAr supporter kuwalaiyóre, ARSA kuwalaiyóre, añár guctíre dómki no dibi. Dómki diyós héngole, ARSAr gañtottú neelaiyóre toré mariyum. Kuñirháilla zodún asó údunore hoiddé. ARSAr gañtor bútore gúli táikkos deri tui. Arkanor zobinot giyói deri. Tui refugee táiccós héngole tor moot. Yían mone rakís. Tuwai tuwai mara faiyum. Tuwai tuwai ere. Sóiyi ham goríbi, sóiyi rastat zabi, sóiyi support goríyum, sóiyi modot goríyum, sóiyi bálobaiciyum, ador goríyum. Zodi añárar koumor communityr nam diyóre ARSA gurufot tákiyóre golti zodi gorór héngole yíanor bodola loi. Yían mone raikkó. Cúdu beçain tuáñra no. Beggún beçain. Tui eén táijjós néki ARSAr bol faiyós, ARSAr support faiyós, zeén mone héen goríbi. Añárar Kuñirhálir uggúa bazar farar uggúa Amir sáb Abul Kasim hoddé íbar fua zibá Hamid Husén asé, hítara fonná foreddiya, añára yó hítarar fúañti fonná foittám de. Boc hoddúr ela báfisa, dari hansa bas sul fagi giyói. Tokriban 40or héçe dháke dháki giyói. Aññí zeéñtte fonná foijjí éñtte tui dudor beça, tui añáre kéngori ere maijjós de. Gadár fua gadá, tui añáre maijjós en goddé. Bekuf ruwa bekuf. Uça gadá. Mone rakís na, golti golti hotá ká hoós. Eddúr óile buzí faribá, iín hás gorí ere ARSAr supporter ókkolólla banaiyé de video. Aró bout hotá asé. Toi ARSAr báiyain buli hoói, ARSAr supporter buli hoói, Arkanor zobinor báiyaindóre ferecan goródde ín dinolla hás gorí aññí video banaitám, noóile no banaitám. ARSAr báiyain eçé Malaysiat asé. Hítara ín golti ín eçé nogoríbo, héçe gorédde ín. Kiyólla hoónne? Malaysiar zobinor mazé golti goijjé sóngele sída jiyolot, uzu uzu jiyolot, eçé honó golti nái. Eçé tui teñra óiyos héngole eçé tottú uzu ói zagói roiyum. Yían tor bafor dinna dec no. Yían mone rakís. Ek lombor hotá. Dui lombor mazé refugee mazé zeén mone héen goródde, héçe eñi diya de tolla, héçe mela de tolla, héçe honikiyóre honikiye bala ri no faredde tolla. Buijjón né? Yar age ARSAre dómki dille oinno oinno maincé héndine gorí deháiye to. Hé? Hodún tuáñra refugee mazé elómdar mari félaiyó, hodún maincóre zulúm goijjó. Mogor híndor bodolar mazé ódode tuáñrar hodún kuñir ókkol refugee mazé commando banai dila de héndine, héndinoré ódode sáñza diyé né. Hodún anik ARSAr manúic ókkol hótom gorí diyé. Bana yían báfi raikkó na. Cúdu bana beçain tuáñra eén táijjo na. Eén noó to. Te eddúr óile buzí faribá, arekkán hotá uggúa bái, mani video banadde, zibá Arkanor zobinor mazé, refugee mazé faní uiththé tuán bar. Ín Allar torfóttun kudurotor mamala. Hínolla añára dua gorí fariyum, yáttun añára ar honó kessú gorí no fariyum. Añárar koume eddúr faribó. Añára bicí video dekkí, bicí foto ókkol viral ódde dekkí. Ére dahá zadde kessúye ocánti, ferecani, endilla dahár. Hín daháiyore, foto hín daháiyore Bangladecor sorkare endilla oinno decottún koumolla modot loi faribó, Arkanor zobinolla, maincólla. Te modot hín tuáñra hái faribá eddúr. Idor agottú mosola yían óiye, idor ma óito fare racon tacon ó bec óibo. Bidecór mazé asé de ín tuáñráre daháiyore códori goríbou eddúr bái. Te honódin tuáñra dec loi no faribá. Dec loito mone hoódde tákile beggúnottú ek ói zaga foribó. Ek óiyore ekkán moksód loi ham gorá foribó. Hár uggúa insánor ekkán ekkán quality asé, ekkán ekkán kimoti báiyain ókkol asé. Zar zar zagar mazé taré taré zaito diya foribó. Ze zeddúr endilla nizor eggúa talent loiyore zeddúre zai fare, tíai fare, heddúre tíai foribó. Mogor aññí aillar fua, aññí gorur fua, aññí goru sarainnar fua, en hoiyóre tui komando boni óiyore boi tái no faribi. Toré komando diyé de ítiyo goru sarainna. Aillar fuare, goru sarainnar fuare komando banai diyé de, ítiyo goru sarainna. Etolla uggúa mani training or mazé tui bes óiyos, toré training mastor banai dibo. Yián óilde uggúa endilla mocowarar sáñte bone de héndilla. Ar uggúa zodi ore, tuñí zodi ore endilla ofisaror laikkán goile tuáñre ofisar banai dibo. Iín mocowarar sáñte óibo. Monzokka monzokka tuáñre ARSA ye dhoóñr banai diye, ARSA ye dhoóñr banai diye, engilla uddoi tákile yián koume accept no goribo. Guañr, hás gorí guañr insán ókkolore accept no gore maincé. Eddúr óile buzi faribá, video kafi beci lamba ói zargói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.